Ado apo, Cek Long? Ah, bawa tukan. Peti mayat. Mayat parit dibawa dalam Pasang ban, pasang ban. Bajah. Nampak mungkuang dah. Tondan. Bah. Jual alang.